Bon bini un bia mas serka Goriaka. Devin Lake a nase na Kòrsou. E ta biba i traha den sentro di Atenas na Gresia. Gresia ta un pais ku gran parti di su entrada ta konsistí di turismo. Devin ta traha pa un online travel agent. E ta konta nos ku nan a nota ku bookingnan a kuminsá subi den último dianan aki. E ta bisa nos ku nan ta nota si ku e paisnan kaminda tabatin ménos kontaminashon di corona ku ta eseinan t'e paisnan mas ku ta trèk aworakí. Akinan kos ta basta stabilisá, den e sentido ku nos no tin hopi kaso, 160, 170 morto kompará ku otro pais. E gobièrnu kinan a buta regla for di un kuminsamentu, nos mester ta ta den karantina pa 2 siman promé. Nos ta tin mag di sali, pero bo ta tin ku sea manda un sms òf bo mester tin un papel ku bo. Si polis para bo, pa bo por bisa nan demostrá unda bo ta bai. Nan tin pensá di habri nan porta pa laga turista drenta for di promé di yüli. Esei lo por tambe tin e konsekuensianan. E medidanan di Covid 19 el a kousa hopi problema finansiero einan, hopi hende a pèrdè trabou, negoshinan ka sera. Sí, ta tin basta kompania ku mester ta sera òf nan no, e trahadónan no por a bai traha. E gobièrnu a duna hendenan ku tabata afektá, nan a duna nan un salaris mínimo. Gresia su ekonomia ta draai dor di turismo. Antes ei a buta ku restaurant, bar, tur e kafeetjesnan. So na Gresia hendenan gusta bebe kòfi. Tambe hopi hende ta bai afó pa bebe kòfi. Antes ei a buta ku hopi lugá mester a sera nan porta. Pero nan a kuminsá habri bèk, si mi no ta ekiboká, dos, tres siman pasá. Bo mag di bai tuma ku e kome, pero bo no mag di sinta. Bo tin ku pidi bo kuminda, tuma, anto bo tin ku bai bèk kas. Kiko bo ta traha? Ami ta traha pa un online travel agent. Hende ku ta kumpra tickets online. E bedrijf yama eTravelite Group, pero nos tin diferente website ku ta kai bou di nos umbrella. Nos tin mane GoToGate, MyTrip.com, C24. Pero hendenan a kuminsá book ticket kaba. Despues ku Covid 19 a bira a subi significantly, nos nos sales a baha drasticamente, kasi 70, 80%. Pero nos a mira laatste dos, tres siman ku salesnan ta subiendo bek. No na e mesun level ku e ta ta, pero salesnan a kuminsá subi, anto esei ta duna un indikashon ku hendenan, ounke ku nos no tin e vaksina ainda, hendenan ke tuma nan fakansia òf nan ke bai un otro kaminda. Nos a mira si ku tin un pik den sales. Bo a nota na unda mas o ménos hendenan ta bai? Ora nos a wak e split pa pa pais, nos a mira ku mayoria bo ta mira ku ta local, domestic, na Merka. Anto nos ta mira tambe ku nan ta book ticket na e paisnan ku a wòrdu ménos infektá dor di corona. Ke men, nos no a mira hopi tickets pa Spaña ku Italia, pero nos a mira mas tickets sí pa Grecia, dor ku nos number di infekshon akinan ta ta basta abou. Turísticamente, kon bosnan ta preparando pa loke ta hotelnan pa ora ku 1 juli bosnan habri atrobe? E Prome Minister a buta diferente regla. Un di e reglanan nan a kita ku nan ta bai wak na e paisnan ku ta ten ménos infekshon. E hendenan di e pais ei por drenta sin mester wòrdu karantina pa 14 dia. Anto nan a asta sòru pa kada hotel lo tin bai lo bai tin un dòkter, un hende spesialisá ku si akaso un kos pasa, e e dòkter òf esun spesialisá den e área ei por. Por kontrolá, bo ke men por Por grijp in, kontrolá, ya, kontrolá, korekto, grijp in kontrolá, mesora. korekto. Bo tin bisa miedu ku bo por pega ku e covid? Osea, mi ta sinti mi hopi mal, ègt safe. Mi sa ku nos no por kore for di virus tur ora, pero e úniko kos ku bo por hasi ta tene bo mes limpi, laba bo man, bisti un face mask. E hendenan a tene nan bon e reglanan einan di e medidanan? Den kuminsamentu no. Nan tabata parti but. Mi kier sa si mi no ta ekiboká, nan a parti kasi e promé dos siman ku nos mester tabata den karentena. Nan a parti, si mi no ta ekiboká, 1500, 1600 but. Anto kada ticket ku nan a yabri riba kaya bo mester a paga 150 euro. Pero awor ki ku nan a relax e measures nan un poko, hendenan, mi ta kere ku dor ku hendenan a mira kiko a pasa na Spaña ku Italia, nan no ke pa nos tambe bai ta den e mesun situashon ei, e men nan ta tene nan mes na regla. Kon ta ku emigrantenan? La ke men awor ki dor di e coronavirus e atenshon no ta masha na e imigrantenan. Esei no ta nifiká ku nan no ta biniendo. No, esei bo tin rason. Anto e ora ei Devon ban bisa bo trabou ta sigurá, bo no tin mester di teme ku por ta bo por pèrdè trabou. Um, ya, bon bo bisa ta sigurá, nada no ta sigurá awendia. Um, ke men tur kos por pasa, pero e kompania ku mi ta traha p'e, nos ta un private company, ke men nos no ta un company ku ta listed publicly. E voordeel ku nos tin ku nos ta ora bo ta un private company bo ta un bo ta owned by un CVC, un venture capital firm. Mayoria di e venture capital firmnan tin e tin e posishon finansieramente pa back un kompania si in geval di un pandemic. Den nos geval nos e kompania a kuminsá hasi sierto medida kaba pa limitá nan kosto, den sentido ku nos headquarters ta based na Sweden, men e gobièrnu di Suesia tin un programa pa kompanianan ku nan por laga nan trahadónan traha tres bia pa siman, anto en plas ku nan ta pèrdè nan trabou òf pèrdè ban bisa 50% di nan salaris, E gobièrnu ta yuda e kompania pa paga maks mínimo 90% di un trahadó su salaris. Kema esei ta yuda ku e kompania por sigui drai dor mas tantu ku nan ta spera. Ya. Devin, bo tabata kier a manda un saludo pa bo famianan na Kòrsou? Si, sigur. Ke manda saludo pa mi mama, mi wela, mi tata, tionan, primunan, amigunan, tur hende konosí. Mi ta bon aki nan nan ta ainda. Ban spera ku tur kos lo sigui asina. Mi sa ku hopi di bosonan la kuminsá pensa kaba riba baimentu di vakansi. Pero shonan, kòrda nos tin ku sigui mantené nos distansia, ban sigui kuida otro, anto ta responsabel. Mi ta konta ku bo pa e próksimo episodio. Te despues!